Reka mbasuhuze banywanye b'Agaseke k'amakuru mu karere. Mbere yo gupfundura ko uyu munsi reka mbanze magezeho izi nkuru zihutirwa zirebana n'u Rwanda. U Rwanda rwavuze ko rwavuye burundu mu muryango w'ubukungu bw'ibihugu byo muri Afurika ho hagati CAC nyuma y'ubushyamirane na Kongo Kinshasa bujyanye n'intambara muri Burasirazuba bw'icyo gihugu. Inama y'abaminisitiri yateranye kuwa mbere yowe na Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente yashimangiye icyemezo u Rwanda rwari rwarafashe kuwa gatandatu cyo kwikura muri uyu muryango. Itangazo ry'imyanzuro y'iyo nama rivuga ko bitumvikana kandi bidakwiriye ko ibihugu bigize CAC birimo na Kongo Kinshasa by'uburenganzira bwo gukoresha nabi uwo muryango mu nyungu zabyo bwite bigamije kurwanya igihugu biri kumwe muri uyu muryango. U Rwanda ruvuga ko imikorere mibi y'uyu muryango yangiza isura yarwo. Ntacyo uwo muryango watangaje ku mugaragaro ku byo ushinjwa n'u Rwanda. Mu nama ya CAC yabereye i Malabo mu murwa mukuru wa Guinée Equatoriale byari bitezwe ko u Rwanda ruhabwa ubuyobozi bw'uyu muryango busimburanwa buri mwaka. Umuvugizi wa leta ya Kongo Patrick Muyaya yavuze ko u Rwanda rudashobora gukomeza guhonyora ku bushake amahame ashinga imiryango yacu mu karere ubundi ngo rushake kwiyobora. Mu butumwa yatangaje ku cyumweru ku rubuga nkoranyambaga rwa X yongeyeho ko icyo cyemezo kitari cyarigeze kibaho na mbere cyayase cyo kwimurwa ubuyobozi bw'uwo muryango gikwiye kubera urugero indi miryango yo mu karere rwo gufata umurongo ukomeye kurushaho ku Rwanda kubera ubushotoranyi bwarwo. Itangazo risoza inama isanzwe ya CAC ya 26 ryasubiyemo mu bitangazamakuru rivuga ko yemejwe ko Guinée Equatoriale ikomeza kuyobora uwo muryango. Rigira riti inama yimuriye ikindi gihe guha Repubulika y'u Rwanda ubuyobozi busimburanwaho bwa perezida uriho. Ubu muryango bityo ufata icyemezo cyo kugumishaho nyakubahwa Theodore Obiang Nguema Masogo nka perezida uriho w'uyu muryango mu gihe cy'inyongera cy'umwaka umwe. Amakuru avuga ko muri iyo nama CAC yongeye gusaba u Rwanda gukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo nyuma yo ku Rwanda ruvuyemo burundu. Uwo muryango wa CAC usigayemo ibihugu 10 ari by'Angola, Burundi, Cameroon, Centrafrica, Kongo Kinshasa, Gabon, Guinée Equatoriale, Repubulika ya Kongo Brazzaville, Sao Tome na Principe ndetse n'igihugu cya Chad. U Rwanda rwari mu bihugu binyamuryango shingiro ubwo umuryango wa CAC washinjwaga hari mu 1943 ruri kumwe n'ibihugu birimo nk'u Burundi na Zaire. Ubu ni Kongo Kinshasa y'ubu byo umuryango wa CPGR. Nubwo CAC yamaze imyaka myinshi idakora ko ibibazo birimo iby'amikoro n'intambara mu karere k'ibiyaga bigari nk'uko Loni bitangaza. Si ubwa mbere u Rwanda rwari ruvuye muri uyu muryango ugamije guteza imbere kwishyira hamwe kw'akarere n'iterambere ry'ubukungu n'imibereho mu bihugu binyamuryango. Muri 2007 nabwo rwari rwawuvuyemo mu kwirinda kugongana k'ubunyamuryango bwarwo mu miryango myinshi yo mu karere nk'uko igitangazamakuru The New Times cyabitangaje. Muri uwo mwaka nibwo rwinjiye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC rwongeye kwemererwa gusubira muri CAC nyuma y'imyaka 8 hari 2015 mu nama abereye Injamena muri Chad rusubiramo ku mugaragaro 2016. Gusa kuri iyi nshuro bwo leta y'u Rwanda yavuze ko ivuyemo burundu. Ku rundi ruhande ariko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambassadeur Ruvuye Nduhungirehe yavuze ko na mbere y'uko u Rwanda rufata icyemezo cyo kwikura muri uyu muryango w'ubukungu bw'ibihugu byo muri Afurika ho hagati CAC n'ubundi wari ugeze aharindimuka. Minisitiri Nduhungirehe yabitangaje ikinyamakuru igihugu agaruka ku by'u Rwanda rushobora guhombera mu kwivana muri uyu muryango. Bwana Nduhungirehe yavuze ko kuba u Rwanda rwarikuye muri CAC nta kinini rwahombye kuko hari umuryango umaze igihe urangwa n'imikorere mibi. Ati ubundi u Rwanda nta kintu kigaragara rwungukiraga muri uyu muryango w'ubukungu bw'ibihugu bya Afurika ho hagati kuko uyu muryango uri mu muryango w'akarere ka Afurika yunze ubumwe idakora neza. Hari imishinga myinshi ibikorwa remezo yo kwishyira hamwe yewe idakora. Ati rero ntabwo u Rwanda n'ubusanzwe mbere yuko n'iki kibazo kinaza rwabonaga inyungu igaragara muri uyu muryango wa CAC. Kurebana n'uko u Rwanda rushobora kuzasubira muri uyu muryango, Minisitiri Nduhungirehe yavuze ko bigoye kuko byagaragaye ko uyu muryango na komisiyo yawo bikoreshwa cyane na Kongo Kinshasa ku buryo bigeze naho byica amategeko shingiro y'uyu muryango. Ubundi u Rwanda rwo rwari rutayiwe kuyobora umuryango wa Guinée Equatoriale kuko amahame shingiro ateganya ko ibihugu bisimburana ku buyobozi bw'uwo muryango hakurikijwe inyuguti cyangwa alphabet z'igifaransa. Gusa ibyo siko byagenze kuko mu nama y'abakuru y'abakuru b'ibihugu bya CAC yabereye i Malabo kuwa gatandatu Kongo Kinshasa yasabye ko u Rwanda rutahabwa uwo mwanya ibindi bihugu biwugize nabyo biha umugisha. Ibi byatumye u Rwanda rufata umwanzuro wo kwikura muri uyu muryango. Minisitiri Nduhungirehe ati rero kugira ngo umuryango nk'uyu utubariza amategeko yawo u Rwanda ruzawusubiremo byagorana. Ikindi nuko CAC burya na mbere y'uko iki kibazo cyiza wari umuryango ugeze aharindimuka cyane cyane kubera ko ari imishinga myinshi y'iterambere n'ibikorwa remezo itarigeze ishyirwa mu bikorwa. Ati hakabaho ikibazo cy'imiyoborere cyane cyane imiyoborere ya komisiyo aho perezida wa komisiyo yakora wenyine atagisha inama cyangwa se adakora n'abandi bakomiseri. Hakaba n'ikibazo rero cyo kugenzura imari. Bikaba rero bitangaje ko kuva muri 2020 nta genzura cyangwa se audit rirakorerwa uyu muryango nk'uko biteganywa n'amategeko. Akaba ari nabyo bituma n'ibihugu byinshi bitagitanga umusanzu muri uyu muryango. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda akomeje ashimangira ko u Rwanda rwavuye muri CAC burundu tukaba rero tutazawusubiramo niko yavuze. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda. Perezida w'inteko ishinga amategeko ya Uganda Madame Anita Amonge yahawe inkwenene nyuma y'uko agereranije Perezida Museveni n'Imana Rurema, umuhungu we akamugereranya n'Imana mwana. Abaturage bahora bamutora akabagereranya n'umwuka wera. Ikinyamakuru Daily Monitor cyavuze ko ubwo Madame Amonge ari muri Bukoto West imbere y'imbaga yavuze ko ubusanzwe bizera mu butatu butagatifu Imana Data, Imana Mwana na Mwuka Wera. Uyu mugore ngo yarateruye tirere Imana Data ni Perezida Museveni, Imana Mwana n'umuhungu we Jeanne Muzikene Rugaba. Abaturage mutora mu
kuzamura umwuka wera. Abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga muri Uganda banenze uyu mutegetsi kuri uko kugereranya Perezida Museveni n'Imana, bamwe babyita kurengera bikabije. Anita Amongo asanzwe azwiho kuba umwe mu bashyigikira bikomeye ubutegetsi bwa Perezida Museveni, bivuga ko azahatanira manda ya karindwi. Museveni ategetse Uganda kuva mu 1946. Aho kandi Anita Amongo yibasiye umunyamuziki akaba n'umudepite Robert Kyagulanyi Batarias Bobi Wine, avuga ko adashobora kuvana Museveni ku butegetsi ngo nuko ari umunyamuziki ukunzwe. Bobi Wine utavuga n'ubutegetsi bwa Uganda avuga ko aranira impinduka kandi yifuza ko Museveni n'ishyaka rye bava ku butegetsi. Abanenga guhoza nyuma Uganda no guhonyora ubwisanzure n'uburenganzira bwa muntu mu gihugu. Anita Amongo n'umwe mu bategetsi batavugaho rumwe muri Uganda mu myaka ya vuba yashinjwe ruswa, yeza ndonke no kunyereza umutungo wa leta. Muri Mata y'umwaka urukiko rurwanya ruswa rwamugize umwere kuri ibi byaha yashinjwaga. Abaturage benshi bari imbere ntibahise berekana amarangamutima y'uko kugereranya abategetsi n'Imana nk'uko bayagaragaje avuga ibindi. Ikinyamakuru Daily Monitor cyo muri Uganda cyavuze ko kwita Perezida Museveni Imana byabaje bamwe mu bakuriye amadini bavuga ko ari icyaha cyo gutuka Imana. Iki kinyamakuru cyavuze ko inteko ishinga amategeko ya Uganda yashubije ko Anita yavuze biriya byo kugereranya bigamije gusobanura ibintu neza gusa. Anita Amongo aherutse gutangaza ko ashaka guma kuri uyu mwanya indi manda imwe, aho yavuze ko uzaba ari iya nyuma kuri uwo mwanya ariyo kuva 2022. Muri iyi minsi muri Uganda hari ingendo z'abategetsi ziri gukorerwa mu karere ka Buganda ziswe Buganda from Museveni mu matora 2026, aho uyu mutegetsi wumaze w'imyaka 40 ashaka kwigarurira abaturage ba Buganda bamushinja kubatererana. Daily Monitor yavuze ko kuba perezida w'inteko ishinga amategeko yarahuje Perezida Museveni n'umuhungu we akabagira Imana byatumye rubanda rumuye inkwenene y'abanyedini ndetse n'abanyapolitiki bagenzi be bavuze ko yatutse Imana yarenze umurongo. Umunyedini uzwi cyane muri Uganda Pastor Martin Sempa yabaye uwa mbere kwamaganira igereranya rya perezida w'abadepite. Yavuze ko ari urukozasoni kandi ko kubera amashyaka menshi yadutse muri Uganda abanyapolitiki basigaye bitwaza Imana bagamije gushaka amajwi nta rundi rukundo bayifitiye. Pastor Martin Sempa yavuze ko hakwiye umurongo mu gihugu abanyapolitiki bagashyira Imana ku ruhande kuko byazatanya abantu. Ngo birabaje kuba perezida w'inteko ishinga amategeko ufata perezida n'umuhungu we akabagira Imana agamije gukurura abantu gutyo gusa. Abasigiriza ibintu bavuze ko nta kosa Amongo yakoze kuko ubutatu butagatifu busobanuye guhuriza hamwe. Ngo abayoboke b'ishyaka NRM ku butegetsi bakwiye kuba umwe nk'uko ubutatu butagatifu tabutandukanya. Hari abanyedini banze kuvuga ngo batiteranye n'ubutegetsi, ariko bamwe bavuze ko Kiliziya Gatolika ya Uganda ikwiye kwamagana amagambo ya perezida w'inteko ishinga amategeko kuko yatandukiriye agakabya. Hari abandi bagaye perezida w'abadepite muri Uganda bavuze ko urwego rutakabaye akora igereranya ry'abantu bambaye inyama n'amaraso n'Imana, ngo isaha n'isaha n'abantu bapfa bakibagirana bagasanga nta muntu wo ku rwego rwo gutwarwa na bene umurangamutima. Abanyapolitiki bagenzi be bamugaye bavuga ko kuba yemera Perezida Museveni ubwabyo nta kibazo kirimo, ariko kugira ubwo avangavanga imyemerere na politike byerekana kutaba mukuru muri politike. Ukuriye abatavuga n'ubutegetsi mu nteko ishinga amategeko ya Uganda yavuze ko byakozwe na perezida w'inteko ishinga amategeko ari igitutsi ku gihugu cyose hamwe nawe ubwo atiretse. Anita Amongo bakojeje baba muri bino binyamakuru bya Uganda gusa kuko 2017 umugenzi mukuru w'imari leta nawe yaragaciye ubwo avuga ko Perezida Museveni arusha ubwenge abaminisitiri bose ba Uganda bateranirije hamwe. Wari vice perezida w'inteko ishinga amategeko ya Uganda wapfuye mu minsi yashize 2015 yavuze ko Perezida Museveni ari nk'Imana yaje ku isi gupfira abanyabyaha yivanye mu mususuruke bwo mu ijuru. Umuhungu wa Perezida Museveni usanzwe ari umugaba mukuru w'ingabo za Uganda nawe akunze kuvuga ko Perezida Museveni ari umucunguzi wa Afurika n'andi mazina agaragaza ubuhangange bwa se. Abenshi muri abangaba ngo bamusingiza bashaka ko zajya ahora bibuka imbehe zabo ntizizubame ngo nta rundi rukundo bafitiye abaturage ba Uganda. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kenya, abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika banditswe abantu bahagurutse muri Kinyabutsi igitutu cy'ipolisi y'igihugu gisobanura neza urupfu rw'umwarimu wakoreshaga cyane imbuga nkoranyambaga Albert Ojwang waguye muri kasho ya polisi nyamara umuryango we wari wabwiye ko ari mutaraga ameze neza. Ibinyamakuru bya Kenya byavuze ko komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu yasabye ko iperereza ryimbitse hakamenyekana icyateye urwo rupfu. Bamwe bavuze ko nyakwigendera Albert Ojwang yaba yarishwe azizwe ubutumwa atambukiye ku mbuga nkoranyambaga anenga umwe mu polisi bakuru mu gihugu. Justin Muturi wabaye minisitiri muri Kenya yavuze ko hakwiye impinduka mu micungire ya polisi ko abantu bari gukoresha ububasha bwabo mu nyungu zabo bwite ku giti cyabo abantu bagapfa. Depite Oscar Sudo wagaragara Karere ka Kapsireti mu nteko ishinga amategeko ya Kenya yavuze ko yashenguwe n'uru rupfu rudasobanutse rwatewe n'abanyabubasha bumva ko ari we gihugu. Uyu mudepite yavuze ko ubutegetsi bwa Perezida William Ruto butamagana ubwicanyi nk'ubu budakurikije itegeko na rimwe kandi ko bizagiza igihugu kure cyane. Justin Muturi yavuze ko uru rupfu ruteye inkeke kuko abantu bari gukeka ko inzego z'umutekano zahawe gahunda yo kwica buri wese utavuga neza ubutegetsi. Ishyirahamwe ry'abanyamategeko muri Kenya Law Society of Kenya ryasabye umucyo kuri urwo rupfu ndetse risaba umukuru wa polisi kuvuga amazina y'abapolisi yavuze ko yahagaritse kubera urwo rupfu ndetse akagaragaza abapolisi bavanye nyakwigendera mu ntara ya Homa Bay bakamuzana mu mujyi wa Nairobi hakamenyekana uwo bamutumye. Uyu muryango w'abanyamategeko muri Kenya uribaza impamvu bwana Ojwang yavanwe muri Homa Bay akaza muri Nairobi, hakibazwa niba bitarashobokaga ko akurikiranwa n'aho yafatiwe niba nta bugambanyi bwo kumuvutsa ubuzima bwari burimo. Agaseke
makuru mu karere ngapfunikiriye muri Kongo Kinshasa abanyamakuru bakoze ba muri no barandika banatwe umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza bwana Filime Mvonde yasabye inteko kushinga amategeko uburenganzira bwo gukurikirana minisitiri w'ubutabera Constant Mutamba ukurikiranweho kunyereza amafaranga arimo yagomba guhabwa bagizweho ingaruka n'intambara y'iminsi 6 mu mujyi wa Kinshasa. Radio Okapi yavuze ko uyu mushinjacyaha agaragaza ko nta bisobanuro minisitiri w'ubutabera Constant Mutamba yatanze byatuma hagarika kumukurikirana w'icyaha cyo kunyereza miliyoni 19 z'amadolari zo mu mushinga wo kubaka gereza yakisangane mu ntara Cupu. Bwana Mutamba bivuga ko ngo tabashije kumenya neza niba uko ikompanyi Zone Construction atari baringa igahabwa amafaranga nyamara bakaba barabonye ko ari ikintu kiraho gusa baremye bagamije kunyuzaho amafaranga yaragenewe abaturage. Mvonde yabwiye abadepite ko banageze kisangana hagomba kubakwa gereza bagasanga nta n'ikibanza cyaguzwe kandi amafaranga y'imirimo y'ubwubatsi yaratanzwe na leta bikavuga ko ari miliyoni 19 z'amadolari zari zimaze gutikira muri uwo mushinga w'abaringa. Mu kubazwa kwa minisitiri Mutamba ngo abwiye abagenzacyaha ko ahantu hari hahari ariko yemera ko atigeze hagira ngo amenye ari kubakwa gereza niba hana hari koko. Constant Mutamba bivuga ko atarabona na rimwe n'umushinjacyaha. Umushinjacyaha mukuru yavuze ko bwa gatatu yongera kutiyizira ubwe akoreza abanyamategeko bazorezwa bashinzwe umutekano agatabwa muri yo mu gihe inteko ishinga amategeko yabiha umugisha gutyo. Biteganyijwe ko inteko ishinga amategeko isuzuma ubusabe bw'ubushinjacyaha nyuma abadepite bagatora niba minisitiri Mutamba azagizwe mu rukiko cyangwa se niba dosiye izahagarikwa. Mu kwezi gushize ubwo minisitiri Mutamba ari imbere ya komisiyo yihariye yari ishinzwe gusuzuma dosiye ye yemeye ko miliyoni 19 z'amadolari zayoherejwe kuri konti y'ikigo cy'abaringa maze abisabira imbabazi. Minisitiri Mutamba kandi yagaragaje ko afitanye amakimbirane n'umushinjacyaha Mvonde na minisitiri w'intebe Judith Suminwa asobanura ko kuva yajya muri guverinoma mugendaho hanyuma ariko kana mutuzo wongeye kugaruka ku gicamunsi cyo kuwa mbere umujyi wa Nyamirima mu birometero 40 uvuye Kiwanja muri grupuma ya Binza muri teritwari ya Rucuru muri Kivu Amajyaruguru. Nyuma y'urwani kazi yamaze amasaha arenga 3 hagati ya M23 ihanganye n'ingabo za leta ya Kongo zifatanije na wazirendo. Ikinyamakuru Actualité CD cyavuze ko guturika kw'intwaro ziremereye ndetse n'izoroheje kumvikanye muri uyu mujyi w'ingenzi bitera ubwoba bamwe mu baturage. Amakuru agira mu icyo gitangazamakuru yavuze ko umukobwa ukiri muto yafashwe n'isasu iri Musanzi wabo arapfa. Amakuru ava kwa muganga yemeje urupfu rw'uyu mwana wari ufite imyaka 13 kandi avuga ko wazirendo yongeye kugaba ibitero ishaka kongera kwisubiza Nyamirima. Umukozi ushinzwe ubuzima muri ako karere ati kuno gucengira gusa kw'iro rya FDLR na Mayimayi kandi kuraswa kw'intwaro zemeye n'izoreje kwakomeje kugeza saa 5 n'igice za mu gitondo kugeza ibintu biratuje kubera ko bagabye ibitero basubiye muri parike bakurikiranwe n'inyeshyamba za M23. Umubare w'abapfuye n'umukobwa w'imyaka 13 wafashwe n'isasu ryazimiriye iwabo. Hanyuma abaturage batuye mu gace ka Rukumbi muri teritwari ya Rucuru bicishije inkono umurwanyi w'Wazarendo rishyigikiwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa nyuma yo kurasa umubyeyi we. Wazarendo igizwe n'imitwe yitwaje intwaro myinshi yiyemeje gufasha ingabo za leta ya Kongo kurwanya M23 rigenzura ibice byinshi by'intara Kivu Amajyaruguru n'Amajyepfo. Abenshi muri Wazarendo usanga bakora mu bavukamo gusa hari abandi babashaka kwagurira indira hari ubutunzi nk'amabuye y'agaciro n'amashyamba yo guhigamo inyamaswa. Abaturage basobanura ko mbere y'uko uyu murwanyi yarasase akamwica ngo yari yasinze cyane kandi ko muri uwo mwanya yari afite imbunda. Iyi myitwarire yabarakaje bafata inkoni baramukubita kugeza n'abapfuye. Imirambo yabo bombi yashyinguye ku mugoroba wo ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu ko byasobanura ikinyamakuru Actualité CD. Société civile ikorera muri Rucuru yagaragaje ko gutunga intwaro ko abantu batawe imyitozo nka Wazarendo kuzakomeza guhungabanya umutekano w'abaturage. Ibona ko leta ya Kongo binyuze muri gahunda yihariye gusenya imitwe yitwaje intwaro ekwiye kwambura intwaro abasivile kandi gahira kuri Wazarendo